Davies ac dwi'n fyw yn Little Haven. Dwi'n gweithio yn NFU Mutual yn y Hyrffordd ac dwi'n aelodau o Clwb Ffermwyr Ifanc Benfro a Benfro. Wel, fy mam yn siarad Cymraeg yn iaith gyntaf ac dwi'n siarad tipyn bach o Cymraeg gyda hi. Es I Brodhaven a Tasgymylwyd ac dwi'n astudio ail iaith Cymraeg I lefel A yn yr ysgol. Wel, dwi'n siarad Cymraeg gyda aelodau yn y Clwb Ffermwyr Ifanc Benfro. Tipyn bach yn siarad Cymraeg achos mae hyder I problem gyda fi. Mae aelodau yn ffantastig gyda fi ac helpu fi yn siarad Cymraeg. Dwi'n mynd i'r siarad cyhoeddus Cymraeg, pantomime Cymraeg. Wel, yn y Clwb Ffermwyr Ifanc mae llawer o ffrindiau yn siarad Cymraeg ac dwi'n ymarfer siarad Cymraeg gyda ffrindiau a fi'n aelodau o Llysyfran 12 mlynedd ac dwi'n cystadlu yn siarad cyhoeddus. Mae'n galed, ond mae'n hapus iawn dwi'n cystadlu yn siarad cyhoeddus achos mae'n challenge. So, yeah. Blwyddyn diwetha, ces I gyfle I fod yn frenhines I Benfro ac dwi'n gobeithio I gael mwy y rôl o frenhines, felly dwi'n arwen yr Eisteddfod yn y sir. Dwi'n teimlo nerfus ac, pressure achos mae llawer o bobl yn siarad Cymraeg yn yr Eisteddfod ac dwi'n siarad ail iaith. A fy ffrindiau yn helpu fi a mam yn helpu fi mawr, ond dwi'n mor hapus ar ôl yr Eisteddfod achos mae day a noson dda ac, managed it, really. Nia George ydw I a trefnydd sir CFFI Sir Benfro. Mae hefyd yn fraint I ni fel sirdau I enwebu Katie Davies o Glwb Llysyfran. Mae Katie yn gyn frenhines i'r sir ac hefyd yn gyn aelod hŷn i'r sir. A yn ei blwyddyn hi, oedd hi'n eisiau gwneud gwahaniaeth eisiau gwneud gwahaniaeth i'r rôl a cael y rôl yn fwy o rôl. A un o'r pethau nath Katie ddweud, heb feddwl efallai, oedd liceu arwen yr Eisteddfod. A ar ôl meddwl, fi'n credu gath I bach o sioc o feddwl bod hi'n mynd I goffo wneud y cyfan yn Gymraeg. A Cymraeg hefyd yn ail iaith iddi hi. Ond yn wir, fe ath I ar y llwyfan a fe arweiniodd I o'r llwyfan a arwen Steddfod ddechau iawn war y teg iddi. A mae byth wedi bod yn un I defnyddio iaith fel rheswm I bido bod yn rhan o unrhyw beth. Mae di gofyn cyngor, mae di siarad gyda aelodau a mae'n magu hyder. Mae hefyd nawr Lenny dwi'n deall ar ôl siarad gyda'i yn mynd I fynd nôl i'r coleg I loiwi iaith, I wneud cwrs bellach I gallu defnyddio I Chymraeg achos bod I wedi dysgu Cymraeg a bod I mam yn siarad Cymraegau, mae'n teimlo nad yw hi'n ddigon hyderus I ddefnyddio fe drwy'r amser. A mae fe'n rhywbeth mae hi eisiau datblygu, felly mae'n mynd yn oriau unan I loiwi iaith a wneud cwrs. A dwi'n gobeithio bod y profiad o wneud pethau gyda ffermwyr ifanc wedi helpu a fi'n gwybod bod aelodau yng ngogledd y sir sy'n Gymraegaeth cynta wedi elwa a gwerthfawrogi'r ffaith bod Katie yn wneud yr ymdrech I fynd ati nhw a siarad yn eu iaith cynta nhw. Wel, yn y dyfodol, dwi'n gobeithio mae siarad Cymraeg yn rhygl a siarad Cymraeg gyda ffrindiau, aelodau yn y ffermwyr ifanc a dwi'n gobeithio mae helpu yn y gwaith fi. Yn y wythnos nesaf,
dwi'n mynd i'r dosbarth Cymraeg ar ôl lefel A. So, dwi'n gobeithio mai siarad Cymraeg yn y dyfodol gyda hyder. Dwi'n mor lwcus i llawer o gyfleoedd yn y Clwb Ffermwyr Ifanc. Dwi'n siarad Cymraeg yn ail iaith, ond dwi'n nhw ddim yn stopio fi siarad Cymraeg pobl.